Hey, ¿qué onda? ¿Cómo están? Espero que estén súper bien. Sean bienvenidos a un nuevo video para mi canal. Yo estoy bastante feliz de estar aquí otra vez con ustedes un nuevo jueves. Sean bienvenidos y como vieron en el título del video, hoy vamos a hablar de experiencias paranormales parte 3. Y también como vieron en el título del video, así es, vi o presencié o lo que ustedes quieren un ritual satánico. Así es que quédense para ver todo este video y les cuente esta experiencia paranormal. Y comencemos con el video. Pues bueno, todo esto comienza cuando una vez yo fui al bosque, no me acuerdo cuál bosque, creo que el de... Bueno, no me acuerdo, pero fue en un bosque, ¿no? Creo que iba a acampar con alguien, si no mal recuerdo. Creo que con unos amigos. Bueno, acampar así como que nada más por poco tiempo, ¿no? Yo ya estaba así acampando súper chido. Entonces yo como muy curioso que soy, quiero explorar el bosque. Entonces voy, exploro el bosque, todo muy bonito. Encuentro un lago, me paro tantito en ese lago y como que ahí como que empecé a sentir algo muy extraño, ¿no? Como que dije, como que no es bueno seguir, pero mi instinto explorador dijo, no, tienes que seguir para investigar. Y bueno, yo ya estaba ya apuntadísimo ya para seguir investigando. Investigué, me metí en todos los árboles. Iba junto con un amigo, no crean que iba solo. Iba junto con un amigo mío que se llama Diego. Y, ¿cómo se llama? Ya estábamos ya caminando todo. Entonces, ya cuando estábamos ya como que a la mitad, nosotros empezamos a escuchar como que unos cantos, algo extraños, que no eran con idioma español. Entonces ahí empezamos a dudar y yo le dije, como que aquí hay algo extraño, ¿no? Bueno, ya a empezar como que se empezó a sentir extraño y que había alguien entre nosotros que no era nadie más. Entonces ya me di cuenta de que había algo extraño y escuchaban los cantos. Entonces vemos que entre la mitad del bosque se encuentran como que unos señores con capa negra están en una fogata. Yo la verdad no sabía si era un ritual satánico o no. A lo mejor yo creo que sí, pero estaban haciendo unos cánticos extraños. Yo la verdad me sentía súper incómodo, me empecé a sentir súper incómodo. Y yo le dije a mi amigo, no, ya vámonos a las casas de campaña, yo ya no quiero estar aquí. Entonces, por poco nos ve uno de esos de capucha negra. Imagínense si los hubiera visto, o sea, fue súper tenebroso para mí porque nunca había visto algo igual en un bosque, la primera vez que lo veía y yo estaba súper sacado de onda. Y la verdad es que no, fue como que una experiencia no tanto terrorífica y tenebrosa, pero sí fue más extraña que tenebrosa, porque, o sea, vi a esos señores con capa negra en medio de en fuego, pues. Y hasta aquí ha llegado el video por el día de hoy. Espero que te haya gustado mucho. Si es así, suscríbete y activa la campanita de notificaciones. Acá abajo en la cajita de descripción te voy a dejar todas mis redes sociales: Facebook, Instagram y TikTok. Y antes que nada y antes que todo, me mandaron unos saludos por ahí y esos saludos son para Verónica Andrea y Dulce Cetina. Les mando un gran saludo y espero que les haya gustado mucho el video y nos vemos en el próximo video.